Пырдатып, егірек күші бәхітке Тыпырдатып, тыпырдатып, құрым үші бір кілге Тыпырдатып, тыпырдатып, егірек күші бәхітке Тыпырдатып, тыпырдатып, құрым үші бір кімге Әзірге уақытта керек, тезірек сұр үш үшлерге Олайса уақыттым бітті, тәңнер қордайып бітті Әзірге уақытта керек, тезірек сұр үш үшлерге Тыпырдатып, тыпырдатып, егірек күші бәхітке Тыпырдатып, тыпырдатып, құрым үші бір кімге